Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi bersama saya Tace. Apa keseruan aku hari ini bikin apa guys? Aku hari ini bikin tamsukle obat batuk ya guys ya. Gimana caranya bikin? Tonton terus videoku sampai akhir, jangan di skip. Tonton terus guys videonya dan kalian tidak keliru cara bikinnya, oke? Ini tuh sebenarnya nggak usah dikupas juga bisa guys, cuma di pucuknya itu diiris, terus harus dilubangi tengah itu loh guys, dilubangi do mari ngono. Tengah itu kan isinya itu dibuang, terus dilubangi gitu, terus dikasih hamai gitu, terus kobe. Cuma ini aku kan pengen tak kupas, dikupas bisa, nggak dikupas juga bisa guys, yang penting isinya itu dibuang, soalnya isinya itu kecut asem gitu guys. Jadi selera kalian, dikupas boleh, nggak dikupas boleh. Ini kali ini aku tak kupas terus tak belah-belah gitu guys, belah jadi 4 gitu aja, lebih kecil juga boleh, intinya selera lah. Dikupas boleh, nggak boleh, dibelah boleh, nggak boleh, selera guys. Yang penting isinya itu dibuang dalamnya itu biar nggak asem, oke? Terus sama itu hongconya itu bijinya juga dibuang guys. Bijinya hongco itu juga asem, jadi hongco itu bijinya itu juga dibuang, terus dikasih sama kobe juga. Kobe itu biasanya kulit arinya itu ada yang suka dikerok atau enggak dikerok juga bisa, cuman majikaku suka yang kobenya itu kulit ari itu dibuang gitu guys, dikerik gitu loh. Soalnya itu kalau nggak dikerik biasanya ini pahit kalau kobe itu gitu. Terus ini kali ini aku tak kasih biji almond itu, kok biji almond toh itu loh guys, pak lopa tuh, apa tuh namanya yang putih-putih itu loh. Nanti di videonya ada, nanti kalian lihat. Pokoknya itu guys, yang itu tengah itu dibuang, sama kulit arinya itu kobe, hongconya tengahnya juga dibuang. Selera kalian lah, selera majikan kan beda-beda. Ada majikan yang nggak suka kobe itu dalamnya dikerik, itu nggak suka kan. Kadang orang kan ada yang suka pahit, ada yang suka nggak pahit tuh guys. Jadi sesuaikan selera majikan kalian ya, jangan sakarmu dewe. Nanti kalau sakarmu dewe tuh aduh gimana itu dikupas ya guys, aku juga nggak tahu, nanti kena marah hongco. majikan. Nah ini yang namanya hongco, Aku suka soal ini hongco. Nanti kasih beberapa gitu 2, aja, terus 4, isinya dibuang ya guys ya, jangan lupa isinya dibuang, 7 ya. digunting atau gimana, terserah kalian aja gimana caranya kalian ya. Tonton terus videoku guys, Ini tonton isinya sampai dibuang, akhir guys, dan jangan di skip, oke? Bentar, dari gunting.
Terus ini apa, kulit arinya ini dikerek ya guys ya, biar nggak pahit. Dikerek gini, dikerek aja, nggak dikerek sih selera sih guys, tapi ada yang suka nggak dikerek, ada yang suka dikerek. Kalau nggak dikerek itu menurutku itu pahit gitu. Jadi aku suka tak kerek, soalnya ini kan aku ikut minum, soalnya nggak dikasih babi. Udah gini aja guys, ini udah nggak apa-apa, ini tak kasih 2. Kalau di tang itu tak kasih 2, kalau buat sop itu tak kasih sak lembar gini aja. Soalnya ini buat obat batuk, anak majikanku batuk dari kemarin, batuk. Ini tiap hari tak bikin ini, aku ikut minum. Soalnya kan nggak ada daging babi, jadi aku ikut minum. Nah ini udah, ini dicuci ya. Nah ini tak cuci bersih guys. Jangan lupa ya guys ya, ini namanya tansutle. Iki obat batuk ya guys ya. Siapa sing anak majikan batuk boleh dibikin, ini namanya tansutle. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe, di share videoku, tonton sampai akhir, lihatin sampai habis guys caraku ngeton sutle. Ini obat batuk, ini sehat ya, seger ya, sehat ya, enak, wis campur pokoknya. Nah ini udah tak kasih air, terus ditaruh sini. Udah gitu kita kukus minimal 2 jam atau 2 jam setengah. Kita tunggu matang, api kecil ya. Nanti kalau sudah umub, api kecil, tak kasih lihat dulu ya belakang. Tak kasih lihat dulu ya ini. Ini kan tutupnya di sini. Harusnya nggak pakai panci ini guys, harusnya pakai panci listrik. Nah begini. Ini di tang, namanya di tang gini. Kukus dalam kukus aku kalau bilang. Tunggu sampai matang dulu guys. Nah ini penampakan yang sudah matang. Ini dia, udah dulu ya guys ya, sampai di sini dulu videoku. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.